7 Stonne méi spéit si mer a Portugal ukomm, besser gesot bei menger Bom. Ech hunn d'Zelt eng Kéier opgemeet, domat dat elo dréchne kann, well et ass plätschnaass. Ech soen Iech, Portugal ukommen ass dat allergäilst, bass einfach doheem, also wann s de Portugis bass, bass de doheem. Hues hei deng Saache, gläich gi mer a mäi Restaurant do iessen, Francesinha. Ultra geil. Ech maachen elo nach d'Wäsch vun de Kleeder wou mer knaschteg gemeet hunn an voilà. Méi geschitt haut och net. Dat heescht Day 10 eriwwer. Dat heescht mir hu ganzer 10 Deeg am Fong gebraucht fir bis a Portugal. Et war wierklech cool. Schued dat a Spuenien halt esou schlecht Wieder war, mee Sou schlëmm ass et och net. Hei ass 30 Grad, dat heescht ass awer gutt. Gudde Moien alleguer, haut ass Dag 11. Ech war grad mam Auto bei der Garage, well ech brauch nei nei Bremse fir vir. An wann der hei kuckt, normalerweis gesäit een et, hei ass e Lach. Dat ass well dee Plastik lassgaangen ass an dann huet dat um Pneu geschruppt. Dat heescht, dat loossen ech och nei maachen. An bon, an dësem Land ass alles einfach nëmme gäil. Einfach aus deem Grond, ech hunn den Auto haut dohinner bruet, ech si gëschter ukomm, ech bréngen den Auto muer dohinner um 9 a mëttes ass e fäerdeg. A Lëtzebuerg muss ech mol 3 Woche waarde fir en Termin, dat ech den Auto iwwerhaapt dohinner ka bréngen. Da seet e mer, ah, muss Saachen, Stécker bestellen, hei an do. Dat heescht, bass de erëm bei 3 Wochen an da bass de vläit no 6 Wochen hues de däin Auto. Also ech soen der, hei am Land, Portugal, dat ass einfach e gäilt Land. Like you can see, et ass e bëssen donkel, firwat ass et donkel? Ah well deen Déngen hei, voilà. Sou, wéi der kënnt gesinn, Nateg. An ech soen iech, dat dote sinn déi bescht Nateg zu Porto sinn. Zu Porto ginn et och gudder, mee déi sinn och mashallah sehr gut. Hello! Also. Klengen Update. Update. Et ass elo schonn Day 14. Mir hunn déi lescht Deeg net vill gefilmt, well bon, ech sinn hei bei menger Bom an dann ass et e bësse komesch ze filmen. Mir hunn och net esou vill gemeet. Mir ware mat Famill iessen. Mir hunn all Dag Nateg giess moies als Frühstück. Mir sinn eemol op d'Plage gaangen. Ja, just fir e puer Stonnen. Ja, an zweemol Mäschter iesse gaangen, ganz wichteg. Dat sinn. Francesinha. Ja. Ja. An fir de Rescht? Fir de Rescht ass net vill geschitt. Mam Auto bei d'Garage. Ah, ja. Krut seng Bremse gewiesselt. Ja. Den Plastik vir bei de Rieder nei gemaach. An elo ass e rëm fit fir déi nächst Deeg weider ze fueren. Fir weider ze fueren. An ech soen iech, d'Garage hei zu Portugal ass dat bescht wat et gëtt. Ech hunn, mir hunn en, vun engem Dag op deen aneren hate mer en Termin. Ech hunn den Auto dohinner bruet, hie sot mer, ok, bréng mer e muer mat. Hien huet mer deen a 3 Stonnen, ech sinn e mëttes erëm siche gaangen, ech hu menger Bom säin Auto matgeholl, dann huet e mer gesot, ah Méinden ass e fäerdeg. An dann komm kommen ech owes bei meng Bom, ah jo den Auto ass schonn do. Dat gëtt et just hei a Portugal. Schön, ja. An a Lëtzebuerg misst ech 3 Wochen oder sech mol waarde fir fir en Termin oder fir eng Reservatioun. Hei net, hei ass alles vill ze gäil. Top. Genau, wat maache mer haut? Haut gi mer an de Shoppingcenter, Nord Shopping. An voilà, net vill méi. Genau. Jo, that's it. E Méinde gi mer. Am Méinde fuere mer weider. Jo, mir wollten am Fong an de Parc National du Gerês goen. Jo. Mee ech mengen do an der Géigend si vill Feieren, dat heescht. Ja, da brennt, es brennt. An dann huet dat vläit kee Wäert. Da gi mer vläit d'nächst Joer oder iwwernächst Joer, wat och ëmmer. Jo, genau. Also hei wäerte mer net, wäert ech, wäerte mer och net, also wäerte mir wäerten net vill filmen, mee ab Méinde wa mer dann weiderfueren, filme mer, filmen, filmen ech dann e bësse méi. That's the plan. Also, mär, also ech, hunn déi lescht Zäit net vill gefilmt, well mer vill bei der Famill waren. Mir ware bei menger Grousselteren, elo ware mer bei menger, beim Sarah sengem Papp doheem. Si wunnen hei e bëssen méi am Zentrum vu Portugal, dat heescht mir sinn hei e bëssen am Dall vun vun Bierger. Elo geet awer weider, well mir hunn och elo bis elo ëmmer an Haiser geschlof, dat heescht et gouf net vill Camping-Content ze filmen. Mir hu vill besicht, mee einfach vill mat Famill, dat heescht ech hat net wierklech Loscht ze ze filmen. Elo geet weider, mir gi lo Richtung Algarve, mee bon mir bleiwen awer op ville Plagen nach stoen. De 15. Solle mer an der Algarve sinn. Haut ass meng ech den 8. Dat heescht mir hu lo 7 Deeg nach, also eng Woch Camping, wou mer wäerten, wou mer wäerten nach de reschtlech Küst, dat heescht mir sinn elo, mir sinn elo nach iwwer Lissabon, dat heescht mir ginn nach op Lissabon erof, Sintra kucken an dann nach de Rescht vun der Küst erof. An voilà, c'est ça. Hello Jimba. Hello Sky. Sou, mir sinn zu Nazaré ukomm. Mir sinn beim Leuchtturm, wou, also vun deem aus gesäit een déi grouss Wellen, mee déi grouss Welle si réischt, also si komme réischt am Oktober mengen ech. An voilà, mee et ass trotzdem schéin hei. Also et huet een déi Plage op der, op der, op de béide Säiten. An yes, do gi mer och gläich eppes iessen, well mir hunn nach näischt gefrühstückt. An jo. Tjo, Auto ass geparkt an engem Souterrain, ëmmer wichteg, um Parking gëtt net gespuert, zemools wann ee souvill Saachen dobäi huet. A lo gi mer op d'Plage. Riets. Sou. Also, mir ware lo am Waasser. Do. Virdrun ware mer do uewen op deem Bierg. Ganz dohanne wann ech lo zoomen. Moment. Normalerweis gesäit een dat awer. Na wann ech lo zoomen. Ja. Dat ass de Leuchtturm. Do ware mer virdrun. Do uewen. A lo si mer awer elo op der Plage. Hei wäerte mer elo bleiwen. Ongeféier eng gutt, hei wäerte mer bleiwen eng gutt bestëmmt 4 Stonnen. Chille mer e bëssen an da gi mer Indesch iessen. D'Sarah huet eis en Inder rausgesicht. Wann der net wësst, ech an d'Sarah, mir sinn Inder-Liebhaber. Mir iessen ëmmer zu Grevenmacher. Jo gell, Grevenmacher. Manang Mustang is the best Inder ever. Elo muss mer kucken op deen doten hei mathale kann. Vläit net. Probably net. Yes, that's it. Sou, mir sinn erëm am Auto. Mir hu 5 Euro Parking bezuelt. Den Inder war ok. Portiounen war awer wierklech wierklech kleng. D'Iesse war, mäint war gutt, d'Sarah war e bëssen enttäuscht vu sengem, säi Panier huet e bësse komesch geschmaacht. An mir hunn awer 44 Euro bezuelt, dat heescht esou bëlleg war dat Ganzt awer och elo net. Jo, passt. Mir ginn elo op eis Campingplaz. Musse elo nach eng Kéier 50 Minutte fueren. An jo. Déi gesitt der dann dono. Also d'Sarah ass scho fläisseg am gaangen d'Daachzelt opzebauen. Mär sinn hei op eisem, bah et ass am Fong bei engem Bauer, et ass kee richtege Camping, mee u sech ultra cool. Dat Ganzt kascht 10 Euro, dat heescht et ass am Fong, bah et ass gefillt gratis. Et ass e klenge Mini-Terrain, also mär stinn jo hei. Do, an dat war et och vum Terrain. An dann huet een nach op dëser Säit zwou Plazen. An där klenger Cabane do sinn, ass eng Dusch an eng Toilette. A wierklech, also weess fir 10 Euro kann een och net ze vill erwaarden. Also et ass, et ass einfach normal. Bon, ech kann iech eng Kéier weisen, wéi et ausgesäit. Jo, hei kënnt een eran, do ass e klengen Dénge fir d'Zänn ze wäschen, e Spigel. Hei lénks ass d'Toilette. Do ass och alles relativ clean. Hei ass d'Dusch. Also fir 10 Euro ass dat ultra gutt. Mir hunn och Drénkwaasser, wou mer duerno kënne benotze fir de Bidder opzebauen. An da ass einfach ultra roueg hei. A wann der kuckt, dat doten ass eis Vue. Scho gemittlech. Hei ass nach e klengen Dësch fir z'iessen. Also stabil, fir 10 Euro mécht een näischt falsch.